Bienvenidos a la meditación de hoy, una meditación en la que nos conectaremos con la naturaleza. Siéntate en una postura cómoda, en un espacio tranquilo, sin ruidos. Y pon atención a tu respiración, cómo entra el aire por tu nariz, cómo sale, si sale más caliente. Inhala y exhala profundamente. Y siente la conexión que tienes con la naturaleza. Siente la conexión con las plantas, que nos dan el oxígeno. Sin ellas no podríamos vivir. Siente el calor del sol, que nos da la energía de su luz. Y sin él las plantas no podrían vivir. Siente la energía de la luna, su influencia sobre las mareas. Inhala y siente la tierra. Y toda la energía que concentra. Y la vida que ofrece. Alberga los bosques, la flora, los ríos, los lagos. Inhala y siente la lluvia. Que se forma gracias al sol, gracias a los ríos, a los lagos, a los océanos. Todo está conectado. Inhalas oxígeno y exhalas el dióxido que las plantas necesitan. Ellos nos dan y nosotros les devolvemos. Inhala toda esa energía y al exhalar comparte esa parte de ti que se comparte con el mundo.
Somos como gotas de agua que compartimos el mismo océano. Y que lo que le hace mal a uno, te hace mal a ti. Todos estamos conectados y todo está conectado. Date las gracias por formar parte de este mundo tan maravilloso. Y llévate esta conexión a tu día.